Jak podzielić partycję bez utraty danych? To proste. Klikamy prawym przyciskiem myszy na ikonę Start i z rozwiniętego menu wybieramy pozycję Zarządzanie dyskami. W dolnej części ekranu klikamy prawym przyciskiem jeszcze raz na graficzną prezentację powierzchni dysku, który chcemy podzielić w nowy sposób. Z listy wybieramy Zmniejsz wolumin. Następnie wpisujemy wartość w megabajtach, o którą chcemy pomniejszyć istniejącą partycję. Wybór zatwierdzamy klikając na Zmniejsz. Aby zwiększyć rozmiar istniejącej partycji, postępujemy tak samo z tą różnicą, że zamiast zmniejsz wolumin, wybieramy rozszerz wolumin. Aby ta opcja była dostępna, musimy mieć jakąś niezagospodarowaną przestrzeń na partycji.